Well, good morning, Jesus. Yes, it's me again. But I didn't call this time to get forgiveness for my sin. I called to talk to Mama, and I know she's there with you. If there's a phone in heaven, then Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time, for I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time, for I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Yes, if there's a phone in heaven, put my mama on the line. Mama ela utina ka apeta itele ila utamshima ia ita lele ua ona ila ua no fa amoe moe Mama ea lo utina ora ua lofa se wata wata. Mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa na fa.
Siraba ya oh etina le fa ina olo uola mani ai ya uno imata ele ai o se tawi ya lau kalai ngai lau pausia vai man pamanu pada aku mengaku dia pada kamari mu merkat koi ya ele ai ngai makan bai koi le boleh awale vai o mua koi ya mak dewa ya la fio aga wa koi da oi wa koi ya o bang dewa ban koi ya maku kapwa i bari fio ni kaya mak biar pak kokak Mako kungay Malaka. Makaw fau. Nafiapi ilan, kumukumo fau. Ay pangalan mo niya. Bye-bye na kayo kung ataro fay. Fika, mafay na kanan. Ay nga, kagtang ko, kung makawa ko ba kumawa. Ay pakaw alam, mafuyo ka kwaya. Afofa, yung mga kay Fali. Karofa. Ito, para favore, yung barwa. Ayan, para fay kaya bay. Ang mga kuhay na naloko. Ay mamaw. Ilaw panguha sa maras, para kuya-kuha. Sabi, kuriya na ko. Ay mangikikingo ay pisanga. Bako ka mo ay kaya ilalasyo. Kapakapoy ko na wayuna. Awari po yan mo kayo. Kaya mo, kamakwa mo ka. Wala nga po ay makwala. Kaya upo mo, makapwa po mo, kulog. Kaya naka-ofi. Kaya waro fiyama. Mawakawa po ay nag-uufa nga. Walele, wamalele, na amal kabaro ako. Kalangan na nga po, ikaw na mamaw. Mamaw ka ka. Walele, walang iya. Upaya manalangin. Karofa eh. Karofa. Mga solo-solo ako na lang. Wakape foi papa. Wabafuri na. Lagi fasiro. Lepiong ay hawaro foi nga. Ele walang yay. Obay ko. Manguwaw sala. Awa, hawaro foi nga. Kakauso, malosi nga. Le fionga. Ya sakui. Wala niya foi. Pau sulfongo ya ilaua kai. Le mamban. Aqua de fao. Wala ina baya. Awa le paya ya makai mafamunga. Ai nga fa manalo mane ko. De punano man fa nga man ko fa pule. Ya, ay sa fa nga ko man mabalu ya praka. Kalau fa yo bikiar pa ko nga opo. Ta mga kuy mayawaw. Lele wa nga warsa.
Fionga le saoni. Makuasa kuala. Ko le payali marungainga. A le usu ia fa le ar fongo. Wa panga ki ai le lai farkasi. Veke ai fklainga. Le lau fau mai. Lei fo kapuala. Vai ngalepa ma le lau kinga lau le lei. Le mamalu le faleanga. Ora so. Karo fai le se mga kwa fao miubi. E leo se ko fai nga. E leo se finga ngalo na sa oni lea. Ora fionga fai a makai a mare ainga. Ora finga ngalo fai ko kasi or kako makai le lang. Kako fa mamaya kumei. Le fionga ya sao bari. Ore sa kinga inga. E kakala mare mi ko. Ibai awa u le ko kuinga. Ora fionga le kasaoni. Ko le payari ko suru ci wema. O sa kinga rofa. O sa kinga kau kua le lei. Ele mo fai ko ngalo le mo sa kuala. Ai le ngalo foi la inga ngai. Permelea. Ora ma ko kau foi. Asa me wa au yai. Ai nga lua. Ibai moso sa kuala. Ya fa barua. Yo er paya ngai kurai nga. Ko penga pokiro. Ngai oke. E mo mori aku la ba ko la au le. No. Ayar pa ka ba so ngoro nga pa ma sa wio so wow. Pa man malu man wai sa mo.
Ia le angara o mengei. Pai ngā rengei e rau pionga sao ngai kuarai ngā. Ia rau pionga foi. O le papasing sino ra kako. Tapu pungo ma le malo ia ko parea. O pionga sa kiu. Kesinian kele o se kapupe. Ya wa kepele ni ma se lau para le. So swami se si vai na lo tu. Oi. Olha o aro de tiga. Alo soi popea no kaba pare ngam. Elea. Ya. Pare ale pionga ya pakeli. Ai. Lava. Ai. Lava. Ya patele. Wewe kwa falele ufatetele. Ikonga lele ufae bale ala tele. Umol mol maya kama kai samoa. Sao falele. Makasi malanga ke ukusilea. Ai. Mori ya lo ya ya. Ya te kala. Alo lava ila kalai ngamenga pa umele ko tua. Ya. Repio mati apongo. Lo lang lang suan nga ga. Ai. Orang ako pangi. Ai palal. Ai kile kile ngada tua. Sao falele. Lava ito paolo. Wamalian papa ngalangala wamalian papa sa kolkol ngakama ya ko piu ngalo falole. Makasi malanga ke ukusilea. Airport terus pala. Ai. Lava le ape leo le tua malo ngalo. Lo le amalo. Paolo ma maluga. Ora usule por pendis. Ya le empengalo ya. Tira ngei. Au ngare poa. Kau simtanga benga. Tera ke aku no. Ka. Ai. Kai tele ngaina, kai tele ngabalo. Makasi malanga seregi por serau na kuya. Ya. Oi na varo, ngarui. Tidak kali siare kala kui e pakasa. Ya ko pangi. Ai. Ai lava pa ye to Paolo. Sao? O que fai ane sisili ma ko mangu mano e pe ko sisila wane tua me lo pinangalo. Ai ma apalualo. Langa ko serau kalala. Paolo. Ya ora kesini pa berbole pa pelapa angap ya. Kali kesini ini seperti au ma. Ko wai. Pa berbole. Ya. Mereka baik. Ya udah ya iba. Abang. Kawan pasel. Ya. Pan. Sunga. Eso roba. Ya. Ko pare. Alo. Lava ito Paolo. Langa ko pili na, seroba. Kai mo te kai ngap sa mi ngap ko.
Walo kai pa ele suma le hapo. Lenga. Suma porto ina Fabioli. Tunga dua. Ya, tunga payau. Ngai. Alo lava. Payau mai o polisi madua. Ngai lava. Ya compañía. Kasi mana konsel kala dunia. Alo Paulo. Ngai amalo. Le makawaku ngai umai tima malolo ya alo mai ro kalau alo le ngai ai ngai atio tinga Hai. Ngai. saya Lava Paulo. Ai ko pa ele suma ya malo. Ai malo ma pai va wale ku ma no pinga ngalo. ya makawaku paale bayanga somo kai mi fa pengei ele ya se kere yang kupe oi ele fo se kere ki mara ko ye kere fa pengei apa mai ko inga wa soia ora kere o pausa mama ai se ve kere fo yo limba maka mo fia ai me ka ko paya ai ler mangaku ngai ku or kainga ai or so swangi la ko aku yo ao wa ta ngi nga ma ko kai li or kingai na sau ba di ya la ke aku ye Alo. Kai pangka. Alo ko pa. Basit nga. Napasok ko ako asok malolo. Eh, wakamai, wakakelele. Saya kaya ko ake para dami. Sao para ne. Ai wa pena yo, wa yo pa ya wa ta dei ali. La chupo me si. Basit nga bro. Alo, kai Paulo. Kai Paulo. Kai Paulo ngalilay. Vai vai panuasan, vai panuasan maro mau. Vai panuan, Paulo, paman manuma. Wala ko rin. Kau kenapa? Vai kamu. Pasok solo ko kaya. Ay pedeng, boleh malo. Ako ayaw ko papa. Mga yan yan suka ko suka. Ini wa mongok memea Ula mana kele, ula pule leo wako kele. Wa utapaya pa kwele ele. Ya ko me o malo, ula pule leo pasao. Sao para ne. Ay Paulo. Kai Paulo. Ya pasok sulok. Pasok sulok kaya. Alo. Alo Paulo, kai Paulo. Hindi ko kaya sekala di mana udah kuat. Bye bye au berkusbaya. Oya po ay bye. Oya po ya ko sa po ya kuar ngaka. Ngaka bye. Yung araba au. Pera na ko kefia ya kawa. Para wa ko ako de baloa. E borkai. Sao bari. Ile ayo nganga ro bakari bayai. Sorry. Para ko kere o e ko bobo.
Kaya ngai kura inga. Kawarunga rea na mako sosa. Kaya. Kai. Kiko pokingo. Wa pokingo. Pokingo mak ko pokingo rai. Kawarunga. Keleo, kala, ada kuah, ada padi, baru dua kungaku, yang harus 10 di maaf aku pelea, berarti kungaku, pelea, surat, Malus. Oi, ketemu ay, aso papengay ka kokyo, naman nakakas, dari yung malabat kay, oh, sipos, afen kalale laki hak, suaswangi kabari yung markuway, dari yung kwet patswa. Makas, natura falero kuway nga. Kaya laki hap, wala ko ba po leha. Kaya kala. Oh, kai. Kai, kawan. Soy koy naman ako koko. Yung nga, sa kiw, manangay ko. Kaya papira. Wala po leha, kumalo ala bangang. Wala po leha. Lama de kau tipai pun. Makan ni lama. Kau yang makan ni yang bagus, makan mani. Naik saya pakai pun. Kuala pun ngay bodoh. Wala po ko burbuyak. Kasi padala po rin pa mo ay. Kaya wala iya. Relax ka pa. Apa ay mo ay pala nga relax po. Kuku. Kaya lang apit karali at kawat. Oh, kai. Ya. Kau mamaku. Kalau pengia dia kuar ngaya. Kau kau ngau mau laku faya. Poi lebih ingat dalam. Dah poi sama kau mai. Tak kiu merengai kuar ai nga. Ini meya. Awak pau mewa au ya ini sorry. Tapi kau ngaya bekerja gay. Kaya maray ko na nga. Makang ofir mafaalilay na so sa mari. Sa mako karalya. Napangya na ko. Nakako ko mamay. Ya. Ape lang iba. Pero mako karalya marang marar. Wah. Babalo fafkai klai waidi. Rakua. Pea lava lo bufoga e fai bufoga kau bukori o ngai kua o kako ainga.
Kale fio sawari. Ya, kale foi po sa kwala. La au fausia. Ya, le vai ngalepa mare la ki ga lau lei. Panu faleaga. Ya, pe foi le. Fio kapal fale ya, paia. Vai le po ya. Kaka wabe. Go fo kapa. Ya manukua ya ko alama ki fia ai bang ni lewa pa pale ko fulu ya para klai gawe o pa ia fa ka o ko ga le so si so paolo mo so pa ke malwai i ku e fio ni ke lope pa ke na langia o ria ku da ga pa ke pa lo paolo pa kai do ko foi ai ga de leo wa sisidaku bigai ai leo wa leo wa sua da una pauka ba da kai ba kai lo ko wa fio bai ba kala bai ao ya ba wa numa ba ba ka go fiei le yasu ya ai wa fa ba ki ai foi le vi ingo le pa ko ko so ko lang ba ko ki ka ko ei wa ka yo o la ba ya au whalolonga ua. Oko mai. Ia, o kuai basa giai. E re ka wiro a whaivo ka bari ia wai basadi. E re koe kau whapulei ka koe le maa o naka pale ua. Wai o susia. E ilonga fo i bau ma bau o lunga e ko a iao. Ia o ka whape leo so bako leo. Wairi. Ia, whalalau bai a lau whalolonga. Ya isi kai ya o ko so ya kudea ma fai ska ko kal se uma ya le sa giga ore le fioga ya fa bo bek ya o ma ko fa pa ya kudea ya mo lo nga fa ro kele e kwat pa kai ya ma pu mai fo de yo le ya ba ko le pa ba kuai Kai foi peo no bangang no waka ko nge yaso pa moi ta ko ko mo ngai ba tai mo peo ba kai foi e ko pa bai ya ko pa du kaya no no fa kanga le ka kwala wala balele kalai yo pa wala ni ya apa mau ngaruh kayak kai da pleno ba ai bangai dua agak bangai boleh dua pihak kai ya laki aku ya dua boleh mereka jadi kita tak kalau sebut kai dia kasih kai padahal da pleno ba ai dia lu ko ai Tahu kalau sabuan, kalau dua nggak, dua pakai sih deh. Ulen bang lu, lu ya, mau kaya. Không bị phạt. Nó cố ở đây kìa. Nó sắp đi qua nó cùng ở đây. Đây. Chị ơi. Rồi đi coi nó theo. Mà tìm sao ạ? Hả đi.
foi fa'aloalo leu mo yo pe o mo ta fa'aloa ia tua si le mo yo foi sa dai sa fe gulbao ya wa foi mo lu mo la fa'aloalo se kala foi le ku malo ma ba ba ai ka ge ya u fa malo fa il fai mo kom se la pila fa favor qualima ya malo mo no pega u ku ka pa kai mo le lau ni el fa'aloalo ya la fa'aloalo mo lu ma ba ini ya la ke ulo como que facu la fa'aloalo ile ngalo ka ko mu ma le ku malo sa la mo pel fa ko ka le le wa bangu a fa mu ni wa ko ke yas ya ba ku ka la ke mo ke le ngai ka ya ma fa mo boy ka par ki o le malo wa ka galoa masaka pokeli a fa upu foi le senga ula le kaao e ka ulangi langi ki kai e folau ia i Samoa ya la ufionga sa tiu e le ko e kau failo le ngofo ai o Samoa u bua mapule kau si bakele a wa ainga bakam kasi a ainga ya fio mai wala fio ualo fainga ba bakua ya kale mai vao ya kai ngage foi le usoli ka pau kai ngage foi o la ko fa ma e kai kao de malo o se leo le ngei fara ya da wa ke pai ula o kamai ula o fuki ama mula wa ku ba wa lunga de kai ai sa ya wa fio mai da fio ka la ko sia ma mai ha fio mai o me ma muleu ma le ko dai ya o ka po ga sai o ka ya o le wo ma mai fa langi ka ya ai ai kala ka ko mu dei ma de kumalo a ba ko le fa be la lo fi kula ma sa ki ai ka ya o le la ba ko se nga kai wa le wa ko mai fa lo alo pol ya le mo fa yo ma ko ku an ngai ku ka ku ai nga yo mai o le fio nga la le ma wa ya o le ai nga o le fio nga fa si si ele nga fa si si alo ko ai o le kamalo ai ka si ba ke le Samoa ya la con fa vai ha fe la vai ke pa ka wa be yai fo la con fa ya e ba balwa me u ba wa fa boy ya a foi fi mai su wa fa fe ngaina ya o le pulenga malo si le kale si malo si kwai fa ya ga yai lo ma ko manga ya o ba ku kala ya la le o so ma ku kala ku la masani o le o ki ai e pe mo fa la ngi Paulo o le ala le o le la lo la ngi u ka foi e pe o le mukia ngas ya ka ko ke pa kaula i le ku ai fola wai ka ko sai ka ya ma pa pege ya o ba ku kala ya malanga ga ku fa lo io bai lo ma ko Paulo ya ma ko fa lo ke le ya ba ko ya ma ko ma kai le ga e fa ko bai bla ko ma boy le so ya le la ke bla o ko le fa ya ba ko ya ya ai ui le ya la ngo le wo ko bakuro ko pa se ya bakuro pa se so nga mga idong ba ko nga ya pe ari mga idong ba ko ya dai ko ya bakuro para le mas bakuro pa ya ko para ka dai
Pafke kele la fukalai. Ini ngase fale ngase pe a fai kau fale sau wale la balo fi. A upo kakaya. Ini kau fala lagi alo kulai mai so ba ko fu. Ya, kaya ngale ka ko ki kuar pe mo vai kangu ko ko foi vai ala. Fai kau ye kau singa de ku balo. Ya, kala basangi na tunu e usuka kala ngo ngolu. Nei se mo mau nge yaso. Ya, e fa ngala mo ma fa ko. Kala ave mala mga ia mala lo ia. Ulang pemalu ngale o mai ka ku ba de ku balo pe kai. Ya, lewe ko ya o da Afrika la fa ke kene fa la. Ya, mele nga su ye palangi de kanga ma ku ko be ye fa. Ke fa wai la fa la lo la le ngale ka ma su ka ke. Ya, mo ke renga mau le la u wa la mo mo yaso. Lagi mai nga da fio ma fa siri ma fa fe ngai ngamba o ko lupe falele ya ka manga ngai ka kalo mo wi ai ka ko ku a se kai ku rai la ma ko wo fa ke kele fa la ya Mas se foi da piona de sunga de papiarenga saulang alo pangier ko awali vai fale mal vai fa ya ma wo ka wo ese wo sal fa wo mal la ele la ma no alo dai na vai la prenga cosia mi su polo fa mal malunga kala skufa ngua fa ya kua mai le ma ko la ngua ngale nganga fa fa e longa ai nga kupu mori ka langa le wa ka langa sa ki ma ko le mai ma ko ngo ra me ke au mai la au ya ku samu ale ngai ma nganga fa lo ala sa ku muri ma nganga fa lo mu ke le inga nge yes nganga la ngole yu bai lu ba ko lo ba ko ke ban wai ya ai ko na vai nga mo ni kai Kanto magka el maoka baru beke baikau ya sabo esa lango o baiku o le maoka o le fau ku akan ya ku esa lango ma ba ya ku o le foi ku kas e fa leo ia le ku ya anga mal mari ko ya la leo le ku waku ku samau de so yo kam faya cheleos sakiu ya mau ka kawabe Ore ko sar ke ai ore ba ka wo ko kore ata le sa ala ba i ka ka wo ko pi na ko ka ko ore ya ko ba ya le wo ko ka sa ba
Kaya aku mau lama. Ya wasi. La ka mai ya mang de lewa maungi ku samau le ka ku wafur ku masanga yo aku wangai ngakai kalau lo permo kada ini membawa kai pokok poin kada akan kali yang sabi ko ya ko kasi Kalau lama baik, baru kakuai baru aku baru aku ya pakai film ya deh sama dia.
Nana air, la ulo what's a fair, low pale wa avese, ole no fai ngata, tale mana tia oitina, tu ua lo ahing ai mafita tulitama, ai ui la vai there, o te ono sai there, o te langi lele pese, mo oitina la pele, e tangi ele patu tangi ai le nganga, malingi loi mata, wo omisia o e mama. Fia toi fa long atu ama imaule ma futanga wa moa tu nana ua misia o ileba ai lepa imayo lima fa ama fana fana mai a o mai eteta talo ina ia o solo mai le ma fau fau ma I mau pe ana turn up for mai ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale mai sina e silo tawi lo le penina it's on a time let my fire on a fire tawina olo alo pai pa amani sa engalue malepuno wai ole atua safai ma o tai tai o ole tinamoni o ole tinamoni
benina tangata le melo fasa ang mailunga Wa etoy mo atu wa manilango na tutui matinga I say Wa onwi numaya ilende iku ona Ia ilo seba kofo etine ya onlene fangata I ote ono sa ipe malelo totele Ewile piama aitasia wele pele Yo yo tengo wa ole fa aola Anubia ola angelu Aton mai timbunga mai ia ole lani Otelenga te pepepe otetani Awa uayai aku angelu lauteleo mai atea Itani uma osamani Okesa ili oi lepele ia mapo ewi ua ead Otete fia faalongo Tasi iso leo Maopo ya te oi Leo te ala epe o semiti a o umoe Lo fato sama lepe Ina ua o ulo Te leto eva aya oea so umaele auno Amayo se failo O te ilo ai Olo o ai pema Oile nei taimi ato Ai o te ono sa I pema lelo totele Ewile piama ai tasia oile pele Yo yo te loa a aole fa aola Anubia oila angelu Aton mai timbunga mai ia ole lani Otelenga te pepepe otetani Awa uayai aku angelu lauteleo mai atea Itani uma osamani Mama ela utina Pa apeta itele Ila utamshima Ia ita Lele ua aura Ila ua fa Fa amoe moe Mama ea Lo utina Ora ua lofa Se uata uata Mama ea Lo utina Ora ua lofa E mafana fa Sirabaya o etina e fafoina
Aingi ai o uno I mata Ele ai o se tawi Te tawi o tuai I raunga ruenga Mama ea Lo utina Ora ua lofa Se ua tangata Mama ea Lo utina Ora ua lofa E mawhana whana Iwa mausino tau ave Tau ave ai au Ino hau manawa Seua mama wha Langona I la une loto I se tina O whai masasa Se aina Mama ea La utina Aua lofa Se wata wata Mama ea La utina Aua lofa E mawhana Mama ea La utina Ora ua lofa E mawhana whana
Love.
Mother, grandmother, and also an auntie to me. So, auntie, magbialo malanga faro meke, sa pimala lo fenga malanga. Love
loi masa i le au ma le po. O se mea a whaingata o le moe ae mapu i singa. Awe lo ufatue pe ape. Sau ia oe lo uau la upelesi. Ole a ta te a mawhatofa. Ole alofa moe e le uma. Ia whai lea mabasa i lo taba. Tofa lau pele mana tua mai vea o itanei malingi o uloi mata i le au malepo. O se mea a whaingata o le moe ae mapu i tinga. Awe lo ufatue pei ape. Tofa lau pele mana tua mai pea o itanei mali o uloi mata i le au malepo. O se mea a whaingata o le moe ae mapu i tina. Awe lo ufatue pei ape. Awe lo ufatue pei ape. Manuia la malanga whalu meke. Alo whaanga mo tatou ainga lo o whaatali me mo oi. La misia oi mea whae ka kuainga. Sending you all the love and hugs and kisses, auntie. We love you. Oh
Allez,
values, Lord, her character, Lord, and everything she did, Lord. We pray that we may use Nana as our role model, Lord, and just continue to uplift her towards you, Lord. Even though it's a bit sad that she's no longer with us, Lord, we know she's in a better place. She's enjoying herself upstairs there with you, Lord, and we just pray that she may continue to take care of her up there, Lord, that she may be at peace, that she's no longer feeling any pain when she is happy, Lord, that we may remember that she is joyful, Lord, that she is watching over us above, Lord, that she has no more issues, Lord, no more sickness, Lord, her health is great. We just pray, Lord, in Jesus' name that you may continue to allow her to be watching over us, Lord. We just thank you for her life. We pray that we may be strong, Lord, be happy, celebrate Nana's life, Lord, and that we may continue to make her wishes done, Lord, that we may do what she wanted to, Lord, that we may work hard, that we may study hard, that we may continue to love each other, Lord, be patient with each other, Lord, and just continue to be the best that we can. We thank you, Lord, for Nana's life, and we just pray that we may see her soon again. Amen.
Nana air, la ulo what's a fair, low pale wawese, ole no fai ngata, tale mana tia oitina, utua lo ahinga ai mafita tulitama, ai ui la vai there, uta ono sai there, uti langi lene pese, mo oitina la pele, etangi ene patu tangi yai nganga, malingi loi mata, wo omisia oi mama. Fia toi palong atu ama imau le mafutanga ua moa tu nana ua misia o ile lepa imayo lima fa ama fana fana mai a o mai etsa talo ina ia o solo mai le ma fau fau mai mau pe ana turn off for mai ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale mai sina e silo tawi lo le penina it's on my time and my fire on a fire tawina olo alo pai fa amani sa engalue malepuno wai ole atua safai ma o tai tai o ole tinamoni o ole tinamoni Sili, ya vafani la ufana ya miotoni, kalesu, kalesu,
fie no whaonga me tau pana. Mama ela utina Pa apeta itele Ila utamshima Ia ita Nene ua aura Ila ua nofa Fa amoe moe Mama ea lo utina Ora ua lofa Se wata wata Mama ea lo utina Ora ua lofa E mafana fa Silava ya o etina e favorina o uola Malingi ai o uno I mata Ele ai o se tawi Te tawi atu ai Mama ea lo utina Ora ua lofa Se wata wata Mama ea lo utina Ora ua lofa E mafana fa Sino tau ave ai au I no hona fa Se ua mama fa La ngona I la une loto I se tina O fai masasa Se aina Mama ea lo utina Ora lofa Se wata wata Mama ea lo utina Ora lofa E mafana fa Tina
Taimina a o le misa le ono ma le afa le ono le vai aso e mawhaina misi tulo mātua ia e se le winga o le whamatalanga se whātua ina a tele se whātua ina a tele o nei tina me foi lea nā la iona la usu tina e o le tunga mau o na o tina e mātala e le moe noa ai moe mana tu natu i le sa ilinga malo ia manisi o fuafuanga e o la vai tonu ainga Jerry e la mai le luafes fumareiva o vai allo matuolea o le ngoa lea no loa mai a o tai no palu ringadwenga o le lo matuolea ia sa ele la fale o loa maltoino to susulu si weva malai valele o inana uloa mai ai le lo mitua lea avo te ile ma vai o le torsu tau sanga taruai palu ngā ruenga au sauti na monga au ba ai le lo mitua lea o le ingola lea na ufai ngoi nai no wala au ai teri au whalo motu e se ale ingola lea e wala au ai le lo mitua i le kalesia sao mali ia o falo o foi isi o isi fa me o sao mali a o le ala uma wana pole a le sao le sua fo lo matua sao mali se ma na yo le ngo ia o le tala le lo matua ia ia na ta wana po i matu sao ni ngai pa pengei wa pa solo le mato novena i vai kulai da so ato me ana taua e pole le aso wa ta walunga ia le novena le taula pa ia misa le tulai ono le afiafi se longa mai al taula pa ia misa ko a ola lo ma kuai ko kolu le ka le ta e la ve ai malo matua le che salo le wa wa ia tu isi lo matua ia sa o le winga le whamatalanga le tioa a manuia whanau o wa o i la tau nei e ere tātou whaitau e le o toi whaiani ngā luenga e tau tuai i ainga ai mai se foi o le kalesia pe tai o la tau whai watatalo le tau te manuia ai whanau o la tau whai watatalo lea i le ao maripo mo se manuia o whanau e manuia i foi le kalesia e o foi taulaga soifua a loutou aiga la foi e tulaʻi mai ia le fioga ia toe susulu Cedric Sister tagata o le malo i le malo
e au foi lo ngafa le lo matua le tinane ia vai o le pine le o le whamataranga o ana whai watatalo lea tau te manuia ai mo tātou manuia o foi le kalesia e vai ase e kalesia ai o le mamana o lātou tātou saka ma le losa lio e mo moli pe ai le aso ma le aso lea tau te manuia ai o tātou manuia whaatasi ai o la ula mo le mau le lo matua lea e patuku manatu fo ia tau tau le whanau le ia sisi tātou te mau ai manuia le ia sisi tātou te sunu iai mo tātou wasambo iai mo whamanianga makalasia fo ai mai e le atua mo i tātou e le ngata o le soifua te talo ia le losa lio o le tinapa ia o Maria o moli pea i le aso ma le aso i tau ina ia manuia o tau le whanau manuia ai ngana lua manuia o tu taulanga soifua manuia i tu ese o roto ai mai se to e sauninga o le tātou walo tu e ai mo le tinane ia tau ia terina ia tafi mala lau whainga malanga o whatele le kalesia ia mo lau whainga malanga ia ai ai se isi mo le mau ia le mauane se pone ia toi ia e amataina tau ranga pa ia bisa ia le wang mai ia le whina ia sala au talai tai Whaktai le tai moli amanoa. Tula ia tue, paisina moli mau pupu le. Sui pa mato maafutanga po ima sao mali e ne mato e kalesia. E mesel mato maafuta mai le tele waso. A tonu na taunu mai sao mali e ma. Maona matua. O yel makfalsa le piko le fasanga whaapea. Ia olona uringa. Wa lewa na tautua matua. O sao mali ele fa peoni ma ta fale fa vai a walewa na taunu mai sao mali ma nai ona matua ia mato fa tasi nei sinamonga ia o se ma ta fale sa fa pena ona tu ma losi fo na vai tai ia alu wa ma le liu ele to ina ma no matua ia fa wa ia tuangane le o sao mali o Ioane ma Malia ia masau malia fo taimina ele i whapeo ua nofo ma tole pai ai o se ainga esele tautua ia so ia alua poila i o le mafutanga ua whaauau le matawhale ia maliu le tuangane o sao malia o Ioane whaauau e malia ma shonto o lua le wa ia nei e o mai le taimile nei masalo o le tele o nisa mtanga luenga, la tau tele sila fia ina le matawhale lea. Ia a se ainga sa tau no mai foi sao malia nawai taimi. Ia sa matou mafuta matou nei ao matou la iti foi nawai tau. Ia aluai foi, ia wa le otro ia sao malia sinamonga. Ia wa fio mai oi, ia foi. I le mele sa ia ma tol pai ia sa fa wa lava le fo le mata fale ne se io o mai le kai mile nei ia sa malia esele le anga malu o le file mu ia a tala no fo ia sa malia ia ele o se tangata e tautala so a fa ia fo ia kala ia ngale aka ina wa toi foi mai nei la sao mali wa foi malo tol pai ia wa pe foi ona fa fonga ia ini le moli mau ti akon ia sa olele lama ele misi sao mali se asusa se misa ai au la kula fa ko mingi yo sao mali ku wa le faina sao numa e a foi e ela sa ko mingi o e ela sa le ko mingi o ia misalo la vesi la fia foi sao malia la trotu la fono il mato e kalesia ia avo moli mawatu ile nei foi mata fale ina o mai tono nei tanga luenga mai aso ia salo pole ono te fulu mai numa fitu se fulu tainina sa tanu mai ele mata fale le nei sinamoma ia fa taitele la moli atoele ngal fa tai foi ile ainga tu sai foi mal tau tua
i tonu o le tanga luenga. Me se fo le tau tua le matawhale. Ia le wo mai ne ia o le wha wawa le matawhale ai fo i e maalia, masionali i le wai e nei. Ia, au nasina mo le mau fo i ia fo i matu nei taimi ia paktai tele lava mo le amanoa. Ia, le ua, ai a tatu mo nau, ia, patai tai mo le o tau nu, le o staulanga, ia, mo le amataina o tatu taulanga, ia o ni sa, ia manuia sauninga, palo ala whaatai.
ia dani foi na tūranga ia e tua. Whakatai ai ia no te ona, e soi kua ona, e soi kua tau tua le tina. Sa ia tau tua ai, le aina, tau tua ai le karesi. Ia mai tātou manama, le au tātou koto ai le ni asu, i ono tui samina. Ia le matania tātou samina, i o tātou mumua o tātou whakamunga. Le pakisonga o tātou tina sa pakiso i ngā ia le karesia. A vea i ia, o a mawhini a le tua. I le lofu ai ngā luku o le tua. O te sausawina o le timuniu, o le tinai na saukani. Whamanatu ai mana papisonga o whai mai ai la apostolo pau. O i tātou nei umuna papisoina i a Keriso Iesu. Na papisoina i tātou i nanu maniwi. Ua tanu pātāsia i tātou mai ia i le papisonga i nanu maniwi. Ina ia tātou saubani le ola toi fuataini. Pei ona toi whātu ina mai o Keriso na ie woti i le mamaro le tuma. A wāwa, a whai o whātasia i tātou le whātu sai lona mliu, e whāpea fōi i tātou i lona te tumai. Ka marie le a solo pakisonga, ka tuina atu ai e nei e pai o le whailonga o lo tofi Kerisiani. Ina ia e ola i se o langa whāpai aina mo le ane. Ia whāpo oe, i le aua ngenu, i le la e le tausamaanga o le tamai mamoi, i le mālo e whāmba. Whamari e le asoro papisonga, na tuina atua i le manamalama i le tausinga o mātua tausi. Ma le polo ai mai e suru le ni malamalama, i o wala i le ni soikuana. Ia taiala e malamalama o Keriso, lau painga malanga atu le ola e whāpau. Ta maria le asoro papisonga, na e mana mai na i sawa le ola. O le soikua o le tasero paia, o whaasoa mai mo o e ni ola. Ia e mana mai na pea le nā sau o le ola i le afuanga o le atua tasto paia i le mālo e whāpau.
E whaia le ali i o au I le nei maunga, manu uma le whainga ai o mea le lei. O le tau saminga o waina o atu uai alu. O mea e silisili o na le lei, o waina ua whaamani noina, sa tu uai alu. E wha umatia foi e ia I le nei maunga le I e ufi ufi. O lo o ufi tia ai no uma, ma le ufi ufi, ua ufitia ai no ese o malava. E wha umatia e ia le oti e wha babau. E solo I ese a fo I le ali I le atua, o lo I mata o malava. E wha atea ese ina fo I o ia, le ngao o lo na nuu le lalolangi o malava. Awa ua fetalai mai ai le ali I. O le aso I wha pe ai. Whaauta o lo tātou atua le nei, sa tātou whaatalitali I a te ia. Ua ia whaolaina fo I tātou, o le ali I lava le nei, sa tātou whaatalitali I a te ia. Tātou te fia ma oli I lana whaolatanga. Awa e tū maule a au le ali I le nei maunga, e solia fo I mo api I lona lava nuu. E pei o na solia o au saito I le whaaputunga naso. O le upu ale ali I. O le ali o lo leo mamoe o ia, e le ai se mea o te mativai. Te motivai na te avea ule mea I le waumua o te taotoi na te taitai a te aui au ta whawai e tawhi le mu na te whawhaisia mai la uanganga
Nā te tai ia te au, ia lau lea mi o tonu o nā olo na suofo. Savali, ele vanua le ato le uti. O te le fefela vai se mea le anga. Awa o e ta te whata si mau. O laula au malau tata o. E wha ma whana whana ina i o Iluma o e itamai I a te au. Ua e whauina lo ulu I le suau. Ua tau masua sua la uipu. Muli mai a te au. Le anga le lei ma le alofa I a sa uma ola uola. O te nofa foi le fale o le ali I a sa e te le lava. Tali mai tātou le whaola o le ani o Yesu Keristo. Ia whatasi le le valia pai a Ioane. O le matua, e tele mea e no nofo ai au tau I le maota o Lokotama. Aua le atua tu wale au tau loto. I autou whatuatua I le atua. I autou whatuatua mai fo I atia. Ai, tele mea ino nofo ai autou I le maota o Lokotama. Ana le ai. Pou au walu, whai atu I ati autou. O te alu e sauni se mea ino nofo ai autou. A whai fo I o te alu ma sauni se mea ino nofo ai autou. O te toe sau, o te talia fo I autou, I a whaatasi maa. Ina ia iai o tau I le mea o te iaia. Ua o tau I loa fo I le ala I le mea o te alu iai. Whai vai toma ia te ia. Le ali ie, mā tau te le I loa le mea e te mali watu iai. Mā tau te mawhaia whapewhea o nai loa o le ala. Petala iatu Iesu ia te ia. O au nei le ala, ma le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. E a le ui mai I a tiao. O le tala le lei, o le li.
Aua le atu vale o tau loto. Yo tau whātua tua i le tua. Yo tau whātua tu mai a tia. Wā o le ala, o le upu moni, ma le ola. Whetala inga tu sao ia no tātou li. I le tangata o le mautonu, i te langata o te. Le tangata foi o le ese whātua tua. Le pēna langa i a toma. I no whetala Yesu i me malanga i o ia. Mātou te lopo whete maliu iai. Le aso nei le Ekalisia Katoliko. Ua whamana tu ina whatasia i le lalulangi atoa. Le surufanga o sangato toma. Ai o loma sila fia. Toma se tase la ua apostolo. E tā ua ia o le tangata le talitonu. Le atotoa le whatotua. I le toi tū manu malolo tātou li Eskariso. I na ua whaali Yesu i lana ua apostolo ai leo li ai o ia. Muli ane. Ua o mai, ma ua longo atu le tala e lana uso o apostolo. Ua toi tū Yesu. Le ale tala atoma. Se longa la vai va ayo mata. Ma tu atu au lima i manua o Yesu. O tali tonu lea. Whamana tui nai e le Ekalisia Katoliko. Le aso le nei. Le aso le surupanga o sangato toma. A le whau tātou whalongolongo le vangi le aso le nei. O le vesili al po e al tangata i le talitonu. E leo ato ato le whatotua. I le iai patasi malonali. Ke mali uai, tau sami patasi, ma futa patasi maleli. Ai lo ato toa iai, lona tali tonunga. Leo wai pesidi ai po le ale ala. Alau petala ilo tātou li le aso li nei. O le ala, o le upu moni, ma le ola. Pai tanga mua le nei aso le ainga le tua me le tuse perfecto Isaia. Malo ia ai e la perfecta, le tausa minga le atua, malononu. Leo se singa pe ngainga po i le ale tua mai lava le matanga. Leo se singa pe ngainga le ilunga le maunga. Ai malo ia e la perfecta, leo le afio mai. E whaatino, ma whaangalue, a huia po i lea, o le taiala, o leo si taulanga po i lea, i le mafutanga lea. A leo singa pe ngainga po i po le mafutanga lea, po le ainga whae lea li nua lea tua. Le pe mai ai, e leto ia se oti, e leto ia se loi mata. A wā le tausa minga o le fia. O le tausa maanga o tangata fia patas. Whamanianga. O le ola fo i lea. Tala noa ai i le soifo mai o le tātou li. O ia lava lea. O le taitai o le tausa maanga. Tāpena ina fo i le tua. Lea taitai. A wā le tausa maanga a le nua le tua. I le ale. Lona popo ngā, lona maliu, ma lona te tu. Lea ua whaali mai le vangia le aso nei. Whai loa mai ai, le tai lea le tau samaanga. Ai ua whapena na peta lai ai Yesu, i le ola i tu atu, o le ola fau. Mai mo le mau isi, e leto iai se ola. Uma atu le ola nei, wa leto iai se ola fau. Ale maliu mal te tu lo tatu li o Yesu Kristo. Tape na ina i tatu. E fa pena na tape na ina i o tatu nganga. E tatu ti o atuai i le ola faulia. Le perfetta la i lo tatu. Au atau te atu vale. Ye o tau fatu tua i le tua, fatu tua mai a tia. E tele meno no po ai o tau i le moto lo tama. Le mauto le o tape na ina.
e lo tātou atua mai lava le amatanga, i o na fio mai lo tātou li, o ia, o le alo tō taso lo tātou atua, tāpe na ina no whanga le. O le to ia se tō lua, o le to ia se whainga uo, o le to ia se whainga ainga, le ainga ma le ainga, le ainga ma le ainga. A whamele no whanga lea, ua tasi ai i au kirisiani. Tasi ai a nganga i lātou, ua sao atu le malo ni langi. Ua avea e lātou a angelu, le ola fau lea ua fia fia, ma whaamani ai nā i lātou, e ala le ngaluenga savali, ale tangata i le aso ma le aso. Le ala wala awa i le tua ia te atu ni aso, au atau te atu atu vale. Pātu atua i le tua. Ua mai ale ngaluenga le tina, sa ia tau tua ai, ma ngā lue ai tono le ainga, ngā lue e tono le kalesia. A se pe auta moli moli lea mo tātou le ainga le tu le aso nina. E le ngata ina whamanatu ai, ne soifua tau tua le tina. Ne lei pe wha le tono, a waenga i e te tuna tai ai so tātou wala fau. A waso tātou whai unga, a waso tātou unga, i le ola lea e whātatari mai mo tātou. A whai wale leile tau tua le tina, whaauau e tātou. A whai wa whale tonu le tau tua le tina, whale lei e tātou. A wala ia o lo fina ngalo ino tātou wali. Ia tātou muni muni tai, ia tātou mauale nganga leo kerisian. E tātou te ulu atuai le ola e whaamau. Nga lue ai, aoni o tātou whaapea e fo, o tātou o tangata lea o ngā. O ni tangata vai vai. Tātou te le lope whaafo whea tātou te suru whai ai. Aro pe talailo tātou li ndasu nei. O a o le ala, o le upu moni, ma le ola. Ne ale o ngā tātou te whalongolongo ai le fionga pai a le tua, a e tātou te le ola ina le upu lea le tua. Ua tātou maua le aso ma le aso. Ne tali suanga le tino ma le totolo tātou li o Yesu Keriso. Le moni lea, o le soifua o lo tātou li. Toi wha manatu e ate i tātou, le soifua tau tua, le soifua fua iola lo tātou li. Mau ai lo tātou wori. Ua maea, le ngāluenga le tina. A oe mau, ni au kerisiani, e tātou te whaatino, le fi au ma le ngāluenga le utu ina mai ate i tātou. Tā pena tātou muata e au. Tā pena i tātou mole ola fau. Tā pena i lau ngāluenga tau tua. I lau ngāluenga au auna. I lau ngāluenga fua i ola. Le ola mo le siusa tangata, le ola lau ainga, le ola lau e kalesia. Po whea lava tātou ti ngālurue ai. A leo wala au no tātou li. Vai le mawhasina manga mo tātou li ni asu. Ao tātou mafuta ai te sau ninga le tina. Le to fa manatu ai pe atu i tātou. Le mafutanga whale ai ngama le tina. Le whanau. Aua nei ngalo, ngaluenga le lea le tina. Whaau le ngaluenga po le tautua le tina. A whai wa lofa le tina le ainga, whaau le nā lofa. A lofa le kalesia, whaau le nā lofa. Whaatino le ngaluenga, sawa pēnā na tuina mai a tātou. O le ola foi lea, o whamanianga foi, a fōringa wa aia foi lea lo tātou tina, i le aso, ma le aso, ma le aso le tātou sabari. Ngā inga le tua ni aso, le o wala au lo tātou wali i le tātou savalinga o i o le ala le ukumoni ma le ola. Ami e le tātou whato tua, lo tātou whamoi moi, o le atua lava, e mawhai ai o le tātou whai aso se mea, e ala le whina ngalo o tu ina mai ati i tātou. Ia vele se ukumoi tātou au tātou, talo patasi ai, i le nei toi aso, o le maftanga ma le tina, lo whato tua ma lo whato tua, tātou moli maui nai le ni aso taua, le ua mapu atu, ma le tina ia au te tua lo tātou oli e isko le nofuanga lea u tapena ina lo tātou oli, no iai le oli fia patasi ma le au angelu pa ia le langi, no walo lātou wolo patasi, i le tausa maanga,
ua tapena ina le tua mo tātou. Alu tātou sa ilinga lea, e tātou sa ili e leo kerisiano, mo lo tātou wola o li numrai. Pamnia le tua ilana ufolfola le ni asu, i alu malemana i ati, oi maa ule tātou ngalwenga, pare kerisiano i le asu, maua ini ngā ngasteni, alu whaafohuina fo i oi maa, ilo tātou savalinga, whatinonga, o le ngalwenga malfi au le tua. Alu tātou whatutuanga le tua ilona toi tu manu malo, le o mapu o tuailu tātou tina, i lea no fuanga, i le malo e whaambau. I le sopa tu māma le alo, ma lea nganga pa ia. Tātou tālo ngole, tamapa ia, no sai pipo, na o saulanga i le lolangi a mese ke tātou tunu nei, tātou o lenga lea i le lei. Tālo mo te taio e kale sia ese i le lolangi, a mese foisi o tātou e ka atunu nei e Samoa, mana pēra lātou upu fola, wa nganga o le nuo le atua, tātou o lenga lea i le le. Tātou talo foi mo tai o malo, mai se foi tai o se tātou atunu, tai o fioanga, ia mai se foi tai o tonu a inga. Tātou o lenga lea i le le i. I lalolangi te soa ina i taua ma fe vai a inga. Tātou talo mo se file mu. Tātou o lenga lea i le li. Ia tātou talo fo i mo. Tenei saudinga wha mabai o li tinane i a teri. Ia mapuatu ia awa le lei. Awa mafna whana ro tātou tua i alo nanganga. Mai se fo i mafna whana whanau mainga. Ia mai se fo i ale e kalesia. Tātou o lenga lea i le li. Tangiangi malie i whalongo e whatupu ola, whatupu whatutua, lana upu na launga ina e lana wauna. Ho i malimana e tu ia i tātou le mawhana whana, ma le whamaise mai o le tua soifua. Tātou o lenga lea i lea ni. Ua tumo el karsia, ua yate o el eli, o manuia o e fide uma, o manuia o Yesu le fuolo wale. Maria pa ia e tina o le tua, ta sia i matou ta sala, i o na pone i mare i tua so matou o ti. Amen. Amen.
Le ngai le tua yo tau talo na ia tali le lau tau langa malo o tau e le tua le tama o le o nan mana uma. Ali e tadia mea lopo mātou moli atu mo le whaolatanga o lo mātou tina ia samani e. Ia e whina ngalo lo pakiriso e le whamsino i no lo mātou. Ua sa whātua tua ia kiriso o lo nali mo le whaola. Na mātou o lenga le neo no kiriso lo mātou ali i. Patasi le lima oto. Ina sia yo to loto. Ia tato papetai. Il lilo tatua tua. Et mai le tua sai fue pa mau me malo si umalava. O se mitam changa pa ia mo mato le fafta ya tu e ala tu ya Yesu Kristo lo mato ali. O ia lena tu e tu mai leo tu. Na tapa ia talo mato pa moe moe i le to e tu. O le whano no leo ti. Na tupu mai ai le polpolanga pia pia. O le ola e whawawau. Ne ali e molo nu whatua tua. O le ola wasangia. E le whaumatia. A o tile tino lo mato no fuanga whalalo nei. Mātou te mawai se no kuanga e whawawau i le langi. Mao le ala leo mātou au whatasi e mangi luma i le langi. I leo sunga la lato pese pai tu mau o lovi inga. Kau hisunga lua ke unga pemulsi. Neri e uma tua apa ia lava oil puna anga apa ia uma. Iau ni mailo nganga e whapa ia nei mea lo. Nei a vela tau mo i mātou o le tinu mala tōtō lo mātou ori o Yesu Kerisu. Hale tui nā tu o ia le oti o se oti na ia tari e lona lau mali e. Tango ia la reto ma vatu ia te oile whaftai. Tofi ia la reto ma vatu e lona au so ma le whape atu. Tango fie ia i o tō umama a iai o lo tino le nei. Pla fōi nā tu mō tō. Ina ua mai ala tama whātanga i kalise, to e watu e ia te oile whātai maniwi inga. Tu atu kalise i ana so o mani whāpe atu. Tango pia ia i o tō umama whainu mai ai.
O le kalise le ne alo toto le whenga inga fō mo le whaamvau. O le alingi nā atu mo tō matangata tō tele mo le whaamangalo ino anga sala. I o tō whaia le ne sauninga o le whaamang tungoa. Mistelio le whātua tua. Ati oe le tamai, e ni au le tole o lama le ne ipo le whaarotanga, mātou te whafta i atu oe, i na alo i e mātou e tui o luma ma o una atu i atu oe. So ani mai e mātou uma o e mautu whaanga i le tino ma le toto keriso, i na ia whaatasta si mātou i le maftanga e tasi i le nganga paia. Ni e rie mantua lau e ka le si e le lalulangi atoa, na ia mātou ola i le lofa atasi ma whelen sisi lo mātou ta māpaia, pida brown lo mātou e pikapo wha manu malu, le tua inga sale au no voto lau whai ngā luenga ngā lue, me se lau a inga whātua tua. Ia e mana tua le ngangalo mātou tinaya sa maali e teiri, toa le pai ali, le na e walawina mai le baptisonga, no o ti ia whātasi makiriso, ia whapena fo i mautofi ia i lona toi tu. Ia e mana tua mātou uso matua whawhine, o fo i atu lo lato malolonga ma le whaamoi moe li toi tuai. Ia e tari e lato whātasi mtangata maali li uma i le malamalama o lau o fiu. Ia alofa mai a te mātou malava, na ia mātou o ngā mātou te awai whātasi le ola e whaamvau, ma maria le tina tau pou o le atua, i Iosef pa ia lantane whātasi ma apostolo, sa ngā tōtu, Ioane po seko ma le au pa ia uma, o e na whātino ina lo fina ngalo i tupulanga uma, mātou te pia mi whane ne whātasi mai la tau i la wa fio, ia la atu lo walo o Iesu Keriso. Ono ia whātasi mai ana ia te ia le tua i le te mamamanu, i le whātasi ma le anganga paia. O le vinga ma le malu atoa i lau a fio, i le whawawau lava. Le whaola wha mautu e ala iau ngā paia, whaia ion wha malusia i tātou e tangi atu. Oh
le ali e mai le anga umama mai ai mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti vale whasao mātou mai le anga sala. Ma pui pui a mātou mai atungu mole ne i o langa. O mātou whātatari atu mari whamoe moe whiwhia. Mo le awhia mai olo mātou whaola Jesu Keriso. Ne pai ati lo apostolo tu atu ya te tolo filemu o lo filemu o te fo ya tu ya te to a wone e sila mai mato ang sala ai le fatu tu ala we kalesia mai mato le filemu ma le tasi o lo malo le o e sai fu ai mo fa vau la ye tu ma pe ya te to le filemu ne li se anga sala lalang am ye tato mai la ko bala ye le kari suanga le to mai mamo ni vere tinu mato to misum tato wala ni ola e fava
O le aso le nei, ua whai e ionga. Ia tātou oli ma fia iai. O le aso le nei, ilo se aso whaanoa noa. A o le aso, tātou te vivi i whawhitai le atua, ilo nā lofa, ili te nāpele ina, a Saumalie Teresa Alu. E mua o nau whaatalofa atu, ia Yesu, o lo a fio i lona Kapenaturo. Whaatulo atu i lawa fionga, pātele, te māpule o le matanga luenga, ai whapea ti akono malatou whalitua. A fio foi lawa fionga le tai pono, malau lau. A fio foi i ainga lua o lo tātou whaatasi le nei tai au, i le mole mawina o le aso fia o le mātina peleina. O lo ingoa, oso, tole paialii. O au, o le oru matua, i le whanaua tole paialii, toi sulusulu, si uwewa, malitina i a Saumalie. Malo uso la ititi o vātu mua i a Anita. E to o lua grandchildren a le lo matua. O le tama i a Jaden, ma le tamaita i a Isabella. O au malo uso e au mau i atunu mamao. Masalo o le to'atele o tou. Ele silofia ina ma ua. O le tina, o le matoa sainga lava o lona tamao a alu. E sainga mo i lava le tamao le tina nei. O le tina nei, so i titi lava so le Pasifika o tawhao ai. Sa mato na nofo whaatasi New Zealand. So atuai ma Australia. E o atuanga e vanga Solomonga. Ia o i whai Papua New Guinea. Masalo ana le tau nuu mai le tama whenakale o COVID. E le toi fwoi mai lo matua i Samoa. O le tina, wa i ulo na soifua. I le tau tua le a inga lo tama i Satapuala. Ai whapea le mato i tuma loa ana. O se tina pai pisinisi, sa whaila na whale o loi muri whanua. Ai whapea le whatari malo i Satapua le soifua ma lai waalele i whale olo. O se tina alofa, loto pesoso ani, loto anga malu, tausi a inga. Ia ai maa losi fole oke le lo matua. E oke lava ia, awai manao, e maue tamaiti se manuia. Na ia ola fe alafani. E tasi lava le wingo le matina e le ngalo. O lona to anga i le lotu, to anga i tatalo, ma lona whaato tua maalosi. E uma le ora le matina ua atoa le se fulu lima aso ua le toi tau mafa. Na o le vai lava lea sa manoni lana tau mafa. O le whaatua malosi lava o le lo matua, sa umi ai lona soifua. Tina, sa ui e alu. Lo whaatari mai lo matai. Ua lewa na whaatari mai le tamao le a inga ia te oe. Whawhetai lo alofa whaatina. Whawhetai au whautuanga. Whawhetai mo melele uma. Ue e whaia mo i mātou e whaapea lo mātou tamaa. Ia manuia lau malanga soifua.
Ina mole fa ngale ko sakalamentare kini lawa ki fikri ismai male kaisi le mabena a sakalamentare ni pa uno tuna tuna kaloi fa maruna ni ya ta kana ko ina tuna ko ki ya ya sne era ki kuna ma ki ma kala ma tuna wala ai baya jadi Yesus dia mutara menang dia tahu di mana yang tahu apa tua tahu dia memang tahu sudah ya awal mula Yesus kemudian yang apa dia sebagai tahu ayat untuk semua tahu pun mungkin kita nanti ini semua fakta yang lain wanita yang dia Tato saminga pamabaya ni ngole ni pansa ni tato tuna awale ngole ke saminga ki tato moi pamabaya mal tuna samadi to ali paya ni ngomani failo to ni tato no paya te ya pama ko na foi tato o pamaba ma pama sia ya tato ni pama foi ni matulua Toi patasia i tātou i olo Kristo manu o toi lalo ai o te whaamau i o tātou te talo whaamau. Sina nama lupa o matou fia o matou fa o fia o rofa o matou te o matou fa na ta ase o matou tani simile o le ni o fa do o le o matou fa tu ai e fa sa mai te matou o fo ma rofa a ma fo le ta se ma ye fa ma ye
Lea liki e manatua ua peo le fuefu man le fuefu I matou. E peo le mutia o matou aso, e peo le fuma o le mau. Tātou talu, le te mai, o mātou tuina atu o mātou tina I o au, o mātou tāwu pou, o toi whātu muna o ia ia so ngā tanga. Whātasi mai ia te uma, na mani liu o ia te viso. Ma o lai o ia whātasi ma te viso e whāmbau. Le lie, whāwhoma ia na mātou talu, e tani lele no mātou tina I paradise. E whāmahapana I poi mātou e whātou tua o mausori. Mātou te tai ai uma I ake viso, e le mafutanga malawa fiu. Whātasi moro mātou tina e whaamai. Ala mātou talo I nei, e ale ake viso, ulo mātou ri. Amen. Nā tātou posesio kei, I muri atu tino o tātou tina I mūtou kōru mātou. Tina, oh,
masasa ise aina mama ea la utina alafa se wata wata mama ea la utina alafa ema fa na fa ahana
Tātou leo mapumai tātou ainga. Winga tātou sa winga tue. Sa tātou tunaya le papayanga le tunga mau. Ia tātou talo. Ia Yesu Keriso. O tātou I tunga mau ia se tolu. Me whapaya nai tunga mau I lātou umo e whātua tua I lau whio. I lava in tanu mio lātou tino I le ele. Ano lātou wha moe lātou tu muni I atu o I le tue tua. Ia mapu file mulu mātou tina I tono le nei tunga mau. Ia ia e toi whātu ino ia. O e lava o le toi tu maleola. Ia Yesu. Ia vaino mātou tina I le malamalama o fonga. I le malolo o e fiwai. I le whaamavau. Whaamavau lava. Amen. Tātou samninga I stailion hapingalion na tuelu tina. Wala wina le tuelu tātou tina sa malie na nini ulanga. Le foi o tātou tuino lon tino le elin whai ai oia. Na muaito e tu Keriso ma o tātou iloa. E toi whātu ina I o tātou tino a ngavale. Ia whamma luina whātasmaia. Lo o tātou tuino lo tātou tina I le li. Na te tali lei o ia. Ma toi whātu ina I lona tino I le aso ngā taanga. Tātou tarsia lo tātou tina I lumo le tua. Lo tātou li o Yesu Keriso. Le na whetalai mai o au nei o le toi tu ma le ola. O le whātua tua mai a tiao. E ui lava no ti ai ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua tua mai a tiao. E le oti lava e o le whaamvau. Le arie. E tangi le oti ola uso la salo. I e whamawhanwhan mai a te mātou o whanonoa. O la mātou o lenga lea, ne li e mai whātua tua lama. Nea li e whawhonga mai. Nea li e, ne whātu ina tangata wot. I e whua ina le o la whaamvau I lo mātou tina. O la mātou o lenga lea, ne li e mai whātua tua lama. Nea li e whawhonga mai. Nea li e, ne e whola e pangtan saramo. Lua te whātasi mai e le parataisu. I e whale lo mātou tina I le manui o le langi. O la mātou o lenga lea le I e mai whātua tua lava. Nea li e whawhonga mai. Tā whāta le ina lo mātou tina I le vai o le whakisonga. Ma whauina I le sua o le o le tanga. I e whaofi a te ia I le mawhitanga o lau au pa ia. O la mātou o lenga lea le I e mai whātua tua lava. Nea li e whawhonga mai. Nea li e. Sa e whanga ina lo mātou tina I le tino ma le toto. I e tali au ia I le lau ai o lo malo I langi. O la mātou o lenga lea le I e ma le whātua tua lama. Lea li e whawhonga mai. Tātou, talo whātasi nei le talo lo tātou o li. Lo mātou tonga I langi I a pai alo suaga. I o mai o malo. I a whai alo whingaro lo langi pe whai o langi. E whai mai a te mātou le asere o mātou le aso. E whamangano a te mātou le mātou o sara. E mātou fōi mātou whamangano ngātu. E wāmai a mai a te mātou. Au fōi e taitai mai mātou e whāso songa. A la gai mātou mai a. A wai o mātou o mai. Mātou a mai i whamangano. Amen. Ia tātou. Le wai, whapea pea oi. I le ule tausanga I le mwai le walofa muti vale.
Te mātou sanga manatua e pupu le o langa. O le aso fo i o tiai, ua na o lau fio e silfia. Ia tai nei mātou e lo nganga pa ia. Ia ala le amia tonu ma le amia tua i aso umo mātou o langa. Ia mātou au nei lau fio i tonu o le mafutanga lo e kālesia. I le whātua tua mausani, ma le wha moe mautinoa, ma le alofa i tangata uma. Mātou te ulu atua i le fia lo malo, e alea ke riso lo mātou ali. Amen. Ia te ia le mapusanga e whaavau. Ia suru foi lo malamalama ia te ia ale tu lam. Ia vatasi le mautou. Ia vatasi o ia mautou. Unga ia te utou malanga whamanianga le tua o le ona le manauma, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Iho le saunika. Ia utou, ma le manuia o Keriso. Ia tuale fatai. Turned a baby into a lady. And mama, all you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Mama, you gave love to me, turned a young one into a woman. And mama, all I ever needed was a guarantee of you loving me.
know your life on earth was troubled. And only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. So go rest high on that mountain. The sun, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high on that mountain. The sun, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Go rest high on that mountain. 'Cause son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. O mafuta ngane elele le fia fia o fai mala e o aiga e o ile tala lele e ayo aso ele anga e tiga o mai o anga ma o fu
Mea umana ole ale ngalo e whaingata ona whaamali elo ina ngalo Tangata uma ua tutu Olo wimata ua le matu Tangia wefa alupetangi masu su Le itula o le toeva ai Le pai atu malo fusi mai Fa ato fa songi tasi e malanga ese ai Tangata uma ua tutu Olo wimata ua le matu Tangia wefa alupetangi masu su Le itula o le toeva ai Le pai atu malo fusi mai Fa ato fa songi tasi e malanga ese ai Awangi mai le saumalu A olela kuongoto atu Itasilava lo ufa amboe mboe Oe Le lalo langi omo nga E wana oe yo uma fau fau nga Au lava lo ufa amboe moe Oe E mo mia oe O lo utaya o mani
Tasile tino, tasile loto Paula valo fa moe moe oe E mo o mia oe Olo utaya o manino E mo o mia oe Pe a vai vai lo utino O oe o lo umano si anga A o mai o asole Ngaku o lea ua moku markai sui ngā ulanga ni papa. O le foi ua mua mei makau kusa ua le kua malonga vi iga. Ia e beaide le leo whakawaa e whai masui ma fufonga o aiga rua. E wha leo i ngā kuaile ngāga whawhakai i le so. Pusa markako bafkaga. Whawhakai aku i la ufioga pakere i kai o saugiga. O le sa e kai bakari ia ua saugiga o le bako kiga. Whawhakai aku le pai o le au whaiga ruega ko kofi a le kuai so se whaka whaikaulaga. Ia e asa mo poko poko. I kupu mai e mani ma fai la ua. Ia so paolo foi o ke manu ai. Boni aku le gaga o le fa malo ma le whawhakai. O loko ua whio mai ma kala mai o ao. Ua mau anu ai le gei aso, le gei aso. Ia ua kuma ki ai foi. Ia le vi iga o le kua. Malo whawhakai. Kai e kusa o le so markako sil whaiga. E o ka whapere o so mako leo. Le o upo a whakaroe le umi. Alo mai o le a mako kaupu whaiak. E wai le lisua. Lau. Ia, la ufioga pakele. Ia ka whaiaku ne kia wadu. E o lesa e kai ka mani ia wā. Sau ginga o ki ngā o ki aiga. Ia po le kua foi o le malo le pionga ia wharu meki. Ia o lau wha ka mani i gei. O iai o ke unga pe o masangi ai ku maanga ngu. Samoa e. Iai le sua karitsua. Ia, ufikai le ia o le malo. Kofa. Kofa salo. Ja, o lau kofa ri ai. Ya, la ufioga pakere. Ke ilo ele mamao le me ke ia ilo moka. Ia fua foi ngalo pasese. Ia ora pasese rege. Afe kala.
Ko fa kele me Paulo. Ha? Ko fa kele me Paulo de na. Lau fionga pakere. Inga ge ike u mbako kua se bea ba la ia fai au dea. Le yo fa no logo ba wolugo so ba ko polo. Le wa ke bai. Ya e au lava ba ko ko bodia. Ya wa ku langa ba. Ka ko sir fa iga de so. Ya pa lo longa ga so ba ko polo le ufioga pakere. Ya, belum pasal saya dah kalah, baik foi polo, vamos bah, terus bah, ya, fiong aqui a Congo kako Calicia, ya, alubaya. O lau ko falea kia ko oi ngore kia ko mo bua ya se la que se sacia y eso fa ya be akasi ya o lau ke kusile ni be selau ya udah nganga lava le ao ngo failo fa lo longo foi leo le Marco Polo fionga ki akogo le we foi la ko faga bai ya o lo ke kusige ele ka kala la vai ba ko orga la vai bau ya de shiro le bede i ya fioga ki akogo ya flaxisi ya ona ko fare ya lo que puso de riba selau ga que pusa o dua ele se siri e me na mai fa lo longa oi de gosto ya lo suga se fa ya lange o que so so ya pakeli que foi long ngat kwen ngai Congo de Calicia ya lo ko fare ya mana ke kusigei ko selau oi di oi de go ya lau sugar fai au e o chi ya la nge fai kafo ile sa ba fuka foi bare ki ga orge ai ga ya fa pe foi ya saori ya ora ko fare ya ora ke kusige oi di sugala ya lau suga de rifo ya ora suga de rifo bai pa lo aku ge ai gai lau suga lau ko fare
o ye ro pa se ko se lau ya vai fiau malolo bang malo e kos para lo aku dia ai ga e lo suga le fa fe ga ga lo ko fa le ya o ye foi bolo passe se wa ya ngako foi ka ko fa kasi berkinga malolo ya albaya la ko fa le ba se firi ya lo passe será tu será para ya baik ya dei la banga mangingo makar vai me uma la ngole fa fong bai lo maku polo fa lo bai lo maku polo le kausi bakanga wenga be kis ya mane awa o I la bosa ya ya se kai ya o fa o le ya ya poi yo le carecia Kau, ele ya le mako social nya ku la wenga. Ya, e se me o se. Ya ole ba ngo fo ya ngo nge. Mangingo la mano ngo fa por be kausi o farsa. Ya sfera le me fika lo ya. Ya fa fenga fa fika yo le mai kawa. Ya on fa lo winga polo. Ya ora ko ora semala vai ko yo lo ko wa inga sikai mi fa kiri ai. Ya kala le. Yo ria ku lo koko sa banga kulava ke le la ga mai ge be si fie de foi o fa ga lo inga le inga ge la ge foi cao fa fe ngai ga le ngo nge o singa bonga ai fa maria ya se kai bi ya o ga di wa ku le ya I mo lo fa lo alo ai oi le tari ya le kalesia ya alubaya kalau ku fa kapadi ge atmasa sua kan sua ya ufika ile yo balo ya lewa fo wakula ko fa ya lewa ero ko falso com os furos para ele e é uma puxa piso foi duas furos para pouco esse
mo belo ya e nei foi se beo ia pe a ova ia o ko fa fo ia baia ha be yo pa war be a ka duai ni ai ngai ke wa re a koa ya lo ku pase seria a fe cara ya ka duai o le foi sa ko ma au le lau ya ele foi lava un fa ngalo inga ringi ainga le wa ia ke unga I lima pusapa lima pusa pisopo kai danga lei ya yo la ufionga kai fongo le karisia ai rang ele foi fa ngalo ngo e uia nga la fie ke le manga o fai seu ko fa ia la ole ke lo kwa o la ko fa le ai ya lo pase sere ru selau ya ya ke wo ye se be wo bishi o ne ko pa ro kai ko ya ila se be wo bishi e pa uri ai ya kan kongu mariero loko mariero figalo ya nang ole ne kalayo mau ka le wai ai pa ia ngaku foi de ide ngala wa ngasolburi le ko lua ngai tinga manolo tensiongi le afio aku ye ya ai mat fa moi ya nga fa ya ko le ma ko puere mi ya yo be ala ba ka wo fa ka wu ya le shikiga balolo bagbalo ya ya le shikiga bagbalo balolo le wel bak ya kai tao ya lo paso seria oi le shi tàu mua ya ya wo yai de fa ya al paso seria ru salau ya kaiko ya o ye se siro boku e fie balolo ya o fai do baila malolo siro makua le sek yo de bega ko fai ke mo fefe ke wo ka u bang balolo ya balolo ya e fa fi kai ke de fa ba ku bai fa balolo foi kulaga le ta ko ba fukaga de so ya ka bu foi ga se ba lo fa ki ga ri aiga e u ya ki ga ri aiga sha no ya fa fi kai wo ai ko al fa ba lo bai o le kalesia le fio ka pakel ya bro ko lago su foi kulaga fa boy de so ya la foi se ka ku le lo ku le le lava ya kan ko ga ko fa ku ba fa ku ka fa bari yo iga ya le ba ka lo ai dige aiga ya so pa ko de le fa pa ya kuai ba le ga ba dalo la foi sa sila pe solo pale pe le foi lo kiki ya fica calo pa die ko fa ba die o be la bo fo e de kua ya ware ge ya so barka ko ba ka kai wa fa malol skrai akua
Esa fai ma como paia ku kele lo ko ainga. Angele fia mai so ko Paolo kawa ni singa so ko Paolo ku. Kai pongu le ka ofi ni kai ao. Dia ka kala se le po. Aisha, olau fa alo so ku. Ai manga le fai ngo fia le manu mai ka pangu. Fa kai ro mengaku mai. Fa kala se kau. Ya kula ia fai mafonga kau memori awan fai no kale. Afia ku pa kedi. Yo mai ya fogo. Ia le kuajisa. Kama fa sa wole lang. Ama mamaluai. Lau fa panga mai so se ma ko bai. Kai. Ale mai o pai o ka paul. Pa kele. Ora nangor fa kai dia mo dia. Kai. Anga ora upu mangi ke masangi fa pu. Anga o pu. Kai. Pai foi esse sa fa kamari e ke amo meo au ka nga. Ya. Ah, ora fa mai le ngai va anga ka ya. Lo fa ni ele tua. Meu ko se. Lo pa mai nga wa fa mai mau wa pa ia na fa ngal venga le. Kai. Ah, le pa ngala le wa malo le wa. Ah, se fa lo me no ka ko pa mo. Ah. Lewa. Ele o ku mangu o ti u ma. Kai koe pa ia Pa ele o fa kala. Kwa ba ki la ba ga ai gai. Ura go. Lo pa ni le ku. Malanga le ka ko nga i ka fa. Ya, ko fo pa ia pa fa nga le ku pa ia ngalu. Ya. Kai ko. Ya mo fo no ko wa ro sa ka inga. Ura fo ya. Ka ko Paulo. Ya wo mo fo na ma ko ba kala na mo nga ma ro. Ura fo ya. Ai. Ya, kai ko. Lo ba se seria, lo salau. Ya, pe fa ka wo fo ja fa pa da fiafi. Ya. Era ma ko ka tungu ngara ka ko pa pe o pai. Ya. Ele kala le fa mo la ngale lu ke le ro ai ma ka ko pa. Kai. Ora nga nga ya su da fa ma ya pa ke le ma da ko ngal ben. Ya, ma sa son mulu le ya anga wa ro pa ko ku ya. Ya. Kai foi de fioga ya pakele. Usai foi kulago reso, nge yaso pa kulang foi on fa boy orge aiga. Ya malo fa kai. Ke kongula ba de kawia ila lungei me fa de lang. Si lava le kua. Ya ma fa mangia kulang on fa boy. Ya ma ngal foi sa fi kai ku ngai. Ya de fioga ya pakele ya fa pe foi pa yo le foi ngal wenga. Kai ta ta amar le tuoi. Oi ta na lias. Ko na va ringa mal pa kai le tua. O ta tu ta mu mai. Vai ngol le yasun pa mo ta ti na. Ni piro na ngal le piro ngalo ko ya ti ta to. Ole ringa ti ma me alo mo nga pa ia. Piro le ringa sa le chama pa ko ko patasi de lima utou ia patasi ia vai fo mai langi pa manianga le tua mo tato mulava de so vatma le alo manianga ia dia nias kai ka na dai no ka mai ki mai rau nei
Benina tangata le melo fasa ang maimga Wait mo atu ngwa manilango na tutui matinga I say ngwa onwi numaya ilende ipu ngwa ona Lord, seba kofo etine ya onlene fangata ai ote ono sai ke malelo totele iwile piama ai tasia wele pele yo yo tengo wa a ole fa aola anubia ola angel ato mai timbunga mai ia olelani otelenga te pepepe otetani awa uaya aku angelu lauteleo mai atea itani uma osamani otesa ili oe Wa malo fafkai o sai so polo eu ia foi na kuai ya ka ko e puria ka ko pa volveo le sirfanga le langi ke wa ko mai wa ya ele fa mai ngar ka ko fa moi ya o ngai ai deo le nganga le so e o kwa le asol ngai le ka o kwa o shalo o ia malu le hu o ia ko ki kausia ma ko ki fa per fo ia e o le o le ko fa ngoka
I le whangoka le ngongu singa le moanga e whasau pafa. Pe o ke koe kai a fo I urukawa ma sua kia ava I runga le papa. Wa o lea wa uma o nga wha mangsuinga inga lo kako kapa au de langi wa e wha mumua lapa. Ia o le so makulanga o le kako mafaka. Ia nga mako wha malo aku whaafikai. Whaafikai lo kou mangaku mai ma lo kou ai de kou mafakanga man. Fionga ia wharu me. Sa kausia ri. Ili sawari. Kod payari. Ia wha maruru foi o le a foi sa o kou sisila ma. Ia ele ai. Ke kongu lava lo mako kaufi. E leo le kulanga le yei lo kou fingat. Ai ka kuku I le kua I mea wane akoa ma le lava. Le wha lava mai e leo. Ia unga wha pe leo sa mako wha mkalanga I le so. O le a mako kauma whaiaka. Whainka le lau la au leanga ma au iai. Ai kua o le kako ai. Ia o le a kauma whaiaka. Loko whakabari lea. Chahu! Ia I le sua karisua. Chahu! Ka I le ia o le balo. Chahu! Vamos a olhar. Furo puxa pisopo. Coach furo ya. Apa ele? Kali, kembali ni. O fio ngar shaori. Ya, ele mai ngi ai ngaro fio mai. Kala mai. Ko foi. O mau lunga. Ma vi ai le kua. Ala le fam lo mai. Ya mo fa tere sa ma ko kan. Lo fa kabari ngi. Kai le wa yai sua kat sua Chahu Kai ya tau fio ngal shaori kalau ko fare Vai ir cari para lo ya va ya va para hay que ir coffee va me cablan vai ir ya lo pasé sería Africa ya mangaku le falupe vao le fionga le limingska ya ai dem foi lava o ku me a o fai ya o le kofar nge ya le fionga le limingska ya ke kusi le ni me se la kara
Ise sio. Ya lange faika. E ser puki maka kongo e ser pundoa. O falo lo ngai ku or ka ko ai. Ke lange faika ka ko wa pega ai malo chunga fa pega ai. Ora ko fara. Suga le po bai. Ya, no pase ser kop será. Ja, maar voor voor iemand van veel pensioen en kost. Para lo aku ngai ai ga lo sungan fa ka ga. Lau ko fa ngai. Pode mudar. Oi, quem cozinha faz fiel pensión. Ya. Yo lo aiga. São Paulo, mas o ngafa que manuai. Ngafa ka kupu. Ngafa ka kamari. Fa fikai. Malo Paulo. Peleo se kalargi ai. Kau mu fayak. Lo ku fa kamari dia. Sua kar sua. Ya, kadwai wa wale bawar bang palang isi lo ku balafi ya ole wa fa ku pe aku se wala vave dua fe kala ya sai de yo le balo Lo ko fare. Tahu ko. Ya, São Paulo que manuai, o loco mau, o loco mircia ela ele o loanga o so songi bayai. Ya, o leo a mako falo loak. Kasih nga, anu rumah. Ele que beu mau yai fa kai ya para
Ya, kasih berga. Solo bayi. Ya, berga. Kasih berbak. Aku. Ya, Paulo, Paulo com falso sorgei. Lá o puxa apa. Ya, di mas fundo puxa pijupo. Yo, ya ubo yo. Ya, gawa bauku aku le baega. Ya, São Paulo e o mari dia que aiga. Blanco fa ki go ingo fa boy eles. Oh. O loko ma au ala se legi pa ia nga ko ma au ai. Ma lo fa kai. Kai da le. Kai de fo. Ya ai o wa pau be wa. Wa le lei ma baka go fievi ai le. Ya, o le nganga o kau sosoak. O loko ba au le se fu wa fe kala. Ya, o le a wa ku nga yo au. Kasi nga. Lei bai kau mai o ko ale a ko ya ko fai no bai. Fai fa la ba ko su ga fa fe ga de. Ya, dia yo o bem masa gay sa boy ko filosofia. Lang ele sa o ficar vai de chao. Le fio ga ya fa duai. Io la fuelo. Ye de fa nga lo inga be fa pengi. Lang o me eu o ai de bala ia iskanga nga de fa ka gui ka ma fai. Ya, ma ye de la nga le so ya, le la. Tong foyak. Lima pusa pisupo, ya, lima pusa apa? Ya, boleh. Dua selau kala. Ya, boleh. Afuelo de apa?
Ya. So ko loe. So ngafa kau kupu ke maruai ku e fia o Samoa. E ai ere mangaku mamare ngai ku o ka ku ai ngai. A fio mai makala mai o ao. Le a foi sa o ko sisira. Blanco ri yaso le kau o fa mo boe ya ko fa marie ma finga ngalo marie. Ke kongu de ko fa kupu ma le fa ko kanga fa kamari. Ya ole a fale o le ko finga. O sa mako kala foye. E le fa un bia sa mako deo. Pa wala nganga e mo bodi akwai de. Fa kai. Sungal fa fe ngai ba ngai ku o ka ko ai. Fa kai lo ko wanga le lei ki ngaole. Sa o ku fe ngai ai. Sa kau seri le fionga sa ori. A o me uma. O ka ko fe le so. Ya o puar kusi a wangi ai ka ko. Ia foi pele vi iga o le ku. Ya ngi fa o mia fa mkalanga le ko o le ngi kuasu. Ya ai lava be fa kingo ai malo fa lo. O fa pele ia fa ngaka i o pupu o ma ko riba. Ya o le lava foi u po fa leo i nga kwai. Ya lo ko wa lo fo malo ko wa le. Ya se kai mi o la ka ko ba vai. Ya lo fangia le kua. Mau le so fu mo wia so ngai fa fa gaiga. Fa fu lo foi le. So fu le fioga le sauri. Ya am fa kua malo malo. Ya fa pe foi le ngofu swafa. Ngai kua ka ku ai. Ya so ba ko kala le ma so ba ko deu ba ko ke fa pa ya kwai. Ila nganga baulan. Ya mangbia ko kai mi ka ko bafka ya ai ola le leo le lofa balaga le leo le kua so fua Foi. Uai, como a caminhada. E isso. Oi, vai ir mais pouco, tá? Cai. Levoi. Vai a uma buena, a uma buena. Eu vou a pastel. Uma buena, pop. Eu vou a coisa mínima. Aí que pare, eu vou falar meu uma. Ma vai a comunidade. Adesso tá com já para cá se ninguém olha por. Bom é não vamos. Bom já ninguém olha por. Ali não. Ninguém não se chama por. Para lá o meu. Não como já tá com o pão, olha. Eu não só coisa para pé. Ya, vai ir. Oi. E esse meu fale com Ua, baranga, era o fai uma fonga. Deu lá. Sa kiu. Sa o man pairo ko ai. Ya pairo brea. Wa o garo ko ngal tauso. Alo senga, ya man deu. Sa ki. Ya man ko lua. Man buat bawang, apa kau kele, makawa markoa, cuma pada orang, cuma cawli, cuma pergi ku rumah koyas, kosawi, pakai muda ku pakai, ya, pakai kepenga, pakai sawi, pakai mobil bau, pakai kele, so. Semua ini ngalo kau lemak obat, kapten mengaku kita
Ai leo mga kupapel. Ina soma de faralo. Iluang aja mo papoma. Ia deri. O pai sale mo Mario Silvio. Para ko masangay pa pengar to na lo ma lo. Area. Bom ya tau ki. Leo ko mai. Ore passing la mana lo ki ko le roko. E ke masa ni ai. Pangalo. Pa kuanga le ar ko ko e ore kilo mo pelua. Ko mangoko el sa ko marola. Ngoko el sa sunga pa te au. Yoi. Kau pak sa ko ba au ba. Kaya ito ay onga o kiunga mau panolonga. Mori na pa kai. Yoi. Walu pa kere. Ole nga kai le ale ange fa me melo ia i ngai ko. Yo e kara ya so. Ko ka ko ro ko pa lar. Yo e ele pa no fi. Ole nga kai le. Yo wa ko mai. Me singa ele sa ia ele pusa ki akar kala de le. Fa e vai le so. Ko ro pa lar ba ru. Yo e ele sa ma ko pa. Ko yo. Malo wa malo pa tai. Olo ko mongi. O fia ai ga me. Ai le uma. Era mana pa te. Ai. Se pai ko nga ei. O sai mai o que pa vela va. Ai por un lado. Oi. Kala ia ko. Ko vai. Uma coisa para balcoar, castiar para a mexiro, eu vou pôr para que se vá com ele, eu não vou dar nada para eu não sabe, ya, mau dia jangan penkan mau poro, biar sosok saya ini kasih sih, poro, kamu boleh kalian baik, oh ya aku gekot. Ore serengi ngai au yai se puru afe la ko ya kele mere ko pega mara le ko pai mar ngai ai nga ere mai ang pai ko ngol lo ko le ke ngai mo mi ai se le mo mi ko pai se ma mo mi si ba mo be uba ba mo le karier me o fa ya ba o mai se ko mau lo ko le ere ma ko kana le me ya pa la malo papa o makukuwa. O papele ko mamali a kon falo. O bala wa kulera o fio sa ori ka te au ka ko ai. Ki mai a ke au u ka ko pes. Papa peta e wa fa peta e wa mali e matsa e
ia tu tulaga o le so kakupa o le nanga bongi e moro koksira se leo se tulaga o se alo le ato le la au e bongi ane alofa ma le langa ia ai foi o bako petu ni no ko pe o bako ko bua ko le leo o pu le chibai ai ko ia ku na vai ai ku o ka ai ia ai ku ko ele le no pa pa ka o vai banga ka bari ka yo o ka ko u tere ko bawa afkai tua ni masarau kala le se fai foi no banga ya e babau kwa mo bien me ban bulu wat pas dia afkai o bau ku afkai Jangan kau sih buka kelapa, baku toko. Dia adalah pukian di sumber baku kaya. Baku de show. Baku pukian ada kuah. Oso le pase a Moa. Fatule de agua. O papaloa na. Aún que oso le pase. Al blo yoti. Cara na papaloa. Leta piscina. La efete lai. No papaloa. No me polo. Upu ni mato uputa. Au umi me la to taiga. Oso la ngale mo le. Esto es un grupo de luego a la falsa pero lo si y luego hay más de leña pero maula You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. My soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide.
take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Oh Jesus, I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Ola upenina tangatat le melo fasa ang mairunga Wai toi mo atu atu wa manilango na tutui matinga I say wa onwi numaya ilele iku uma ona Ilo seba kofo etineya olene fangata ai ote ono sai per malelo totele e wile piava ai tasia wele pele yo yo tengo e a ole fa aola Anubia ola angelu atom mai timbunga mai ia ole lani otelenga te pepe otetani awa uai aku angelu lauteleo mai atea itani uma o sabali Sa ili oi lepele ia mapo ewi ua ean o te fia whaalongo tasi insoleo ma opo ia te oi leo te ala e pei o se miti a o umoe lo pato sa malepe ina ua o ilo te leto va aya oya so umaele ano amayo se failo o te ilo ai olo o ai pema oile ne tai me ato ai o te ono
ia o la angelu Ato mai tinunga mai ia o le lani O te lenga te pepepe o te tani Awa uai ai aku angelu lau te leo mai a te au I tani uma o sabali A whaifoni le la ilona no foanga Pongi sai uma o le nei foanga Ele umiona mo atu mai le vani mo limo ai te fo I mai o ia male malama Mai mau te anga papenga le kakongi malanga E iu malava o mea I le pala pala Kusope eke maua o le poko male oa Kau ke kau whaifango uma I le ala